Okey, kita akan mula kebaktian kita pada pagi ini. Salam. Cuba kita uh, betabi jari uh, ngau orang berimbai ngau kita. Nanya kabar ya, nama Rita. Haleluya. Okey, sudah? Sudah siap menyembah Tuhan? Haleluya. Mari kita sediakan hati kita. Pikiran kita. Kita fokus untuk Tuhan pada pagi hari ini. Kita baca dalam 2 Korintus 5 ayat 7. Kita sama-sama baca. Okey? 2 Korin 5 ayat 7. 1, 2, 3. Laban kami idup ngena pengarap, ukai ngena utai dipeda. Sekali lagi, laban kami idup ngena pengarap, ukai ngena utai dipeda. Okey. Haleluya. Mari kita berdoa. Kita berdiam diri di hadapan Tuhan. Kita siapkan hati kita datang masuk dalam hadirat Tuhan pada pagi hari ini. Haleluya. Segala sesuatu yang menghalang kita datang kepada Tuhan pada pagi hari ini, biarlah kita serah di depan Tuhan. Tuhan, ini masalahku Tuhan. Ku, biarlah segala yang menghalang kita, kita lepaskan dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Tuhan Allah Bapa kami di surga, pada pagi hari ini Tuhan kami datang membawa hati kami, kerinduan hati kami Tuhan untuk datang menyembah Engkau Tuhan. Ini kami Tuhan, kami siap. Kami siap Tuhan untuk datang menyembah Engkau, memuji Engkau. Kerana Engkau ialah yang layak disembah. Engkau layak ditinggikan di tempat ini. Roh Kudus kami mengundang agar Engkau hadir tengah-tengah kami. Engkau bekerja. Engkau bekerja dalam hati setiap anak-anakmu di sini Tuhan. Haleluya, ini kami Tuhan, kami ingin mempersembahkan pujian penyembahan kami yang terbaik kepada Engkau Tuhan. Kami ingin mempersembahkan hati kami, pikiran kami dalam tangan Engkau pada saat ini. Haleluya. Kita lagu belajar lagu ini. Kita hidup oleh karena percaya. Ku hidup oleh karena percaya. Bukan karena melihat. Ku hidup oleh karena percaya. Firman-Mu ya dan amin. Ku hidup, ku hidup oleh karena percaya. Bukan karena melihat. Ku hidup oleh karena percaya. Firman-Mu ya dan amin. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Hatiku selalu percaya. Bagi Yesus. Yesus tak ada yang mustahil. Ku percaya mujizat terjadi. Mari dengan iman kita lagu pujian ini. Ku hidup oleh karena percaya. Bukan karena melihat. Ku hidup oleh karena percaya. Firman-Mu ya dan amin. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Hatiku selalu percaya. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Hatiku selalu mustahil. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Hatiku selalu percaya. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Ku percaya mujizat terjadi. Bagi Yesus, bagi Yesus tak ada yang mustahil. Hatiku selalu percaya. Bagi Yesus tak ada yang mustahil. Ku percaya mujizat terjadi. Ku percaya mujizat terjadi. Ku percaya mujizat terjadi. Haleluya Tuhan, kami percaya mujizat-Mu akan terjadi di tempat ini dalam hidup kami, dalam perjalanan hidup kami. Kami percaya Tuhan, Engkau beserta dengan kami. Amin. Amin. Okey, tu meh hari hari ti udah digaga Tuhan. Amin. Tuhan membuat hari ini untuk kita untuk datang menyembah Tuhan. Haleluya, mari kita tepuk tangan. Kita datang memuji Tuhan pada pagi hari ini. Tu meh hari. Tu meh hari, hari ti udah digaga Tuhan, aram kitai ngerami. Tu meh hari, hari ti udah digaga Tuhan, aram kitai ngerami. Muji Tuhan, ngerami. Muji Tuhan, ngerami, ngerami, ngerami. Muji Tuhan, aram ngerami, ngerami muji Iya, ngerami, ngerami muji Tuhan, aram ngerami, ngerami muji Iya. Tu meh hari, tu meh hari, hari ti udah digaga Tuhan, aram kitai ngerami. Tu meh hari, Ari ti udah digaga Tuhan, aram kitai ngerami muji Tuhan. Ngerami muji Tuhan. Ngerami, ngerami. Angkat tangan memuji Tuhan. Tuhan aram ngerami, ngerami muji ya. Ngerami, ngerami muji Tuhan. Aram ngerami, ngerami muji ya. Aram ngerami, ngerami muji ya. Aram ngerami, ngerami muji ya. Haleluya, angkat kangau ke nama Yesus. Angkat kangau ke nama Yesus. Manjung kangau ke kuasa ya. Kita ngasuh sitan bergetar, ngalahkan tipu daya ya. Engau kuasa nama ya, nama Yesus, nama Yesus, tiang pemutih kuat. Nama Yesus, putih teguh. Nama Yesus ngalahkan semua musuh. Nama Yesus atas semua ya. Angkat kangau. Angkat kangaukan nama Yesus. Manjung kangau ke kuasa ya. Kita ngasuh sitan bergetar, ngalahkan semua tipu ya. Engau kuasa nama ya, nama Yesus, nama Yesus, tipu putih kuat. Nama Yesus dindingku putih teguh. Nama Yesus ngalahkan semua musuh. Nama Yesus atas semua ya. Nama Yesus, nama Yesus, tiang pemutih kuat. Nama Yesus, putih putih teguh. Nama Yesus ngalahkan semua musuh. Nama Yesus atas semua ya. Nama Yesus, nama Yesus atas semua ya. Nama Yesus, nama Yesus atas semua ya. Amin, amin. Amin. Nama Yesus atas semuanya. Haleluya. Mari kita terus menyembah Tuhan. Memuji Tuhan. Glory, glory. Glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyari rayakan dan nyanyi, nyanyi glory, nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Raja. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa bahagia bila kita semuanya nyanyi. Glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan dan nyanyi. Haleluya. Haleluya. Glory hanya bagi Raja kita. Oleh darah anak domba, kita diselamatkan. Kita dikuatkan. Haleluya. Sekarang telah tiba keselamatan kuasa dan pemerintahan Allah kita, kuasa Dia yang diurapinya, karena telah dilemparkannya para pendakwa kita oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan kuasanya, dihancurkan oleh darah anak domba. Haleluya Tuhan. Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita, kuasa Dia yang diurapinya, karena telah dilemparkannya oleh pendakwa kita, oleh darah anak domba, darah anak domba, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan kuasanya, dihancurkan oleh darah anak domba, oleh darah, oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan kuasanya, dihancurkan oleh darah anak domba, oleh darah anak domba, oleh darah anak domba. Haleluya. Oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan kuasanya, dihancurkan oleh darah anak domba, oleh darah anak domba, oleh darah kita. Iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah anak domba. Oleh darah anak domba. Haleluya Tuhan. Oleh karena darah anak domba kami dibebaskan, kami diampuni, kami dikuatkan. Haleluya Tuhan. Terima kasih karena darahmu yang tercurah di atas kayu salib. Menebus segala dosa kami. Dan pada pagi hari ini Tuhan dengan yakin dan percaya kami datang menghadapi takhtamu yang kudus Tuhan. Haleluya. Kuasa pengerindu Tuhan. Ini kerinduan hati kami Tuhan. Kami datang. Kami rindu Tuhan hati kami diubah, dibentuk. Haleluya. Tuhan ku datai nukar hatiku baru uli pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih kuasa pengerindu nuan. Tanggam meh kami Tuhan. Tanggam meh aku dalam pengerindu nuan. Bai aku semangat gai nuan. Lebuhku nganti ku terbai baka menaun, terebai ngau nuan, ti nguluku dalam kuasa pengerindu nuan. Tuhan ku datai. Tuhan ku datai nukar hatiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih. Kuasa pengrindu Nuan. Haleluya Tuhan, tanggam meh kami Tuhan pada pagi hari ini. Haleluya. Tanggam meh aku dalam pengrindu Nuan. Bai aku semangat gai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaung terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengrindu nuan. Tanggam meh aku Tuhan. Tang game aku dalam pengrindu nuan bai aku semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaung terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengrindu nuan. Terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengrindu nuan. Haleluya Tuhan. Jariku diangkat. Mari kita angkat jari kita kepada Tuhan pada pagi hari ini. Kita datang menyembah Tuhan. Tuhan nemu hati kita. Tuhan tahu hati kita yang rindu untuk menyembah Tuhan pada pagi hari ini Tuhan. Oh haleluya Tuhan kami datang mengangkatkan hati kami pada pagi hari ini Tuhan. Berterima kasih atas kasih setia Tuhan dalam hidup kami. Thank you Jesus. Mulut aku muji. Hati beri terima kasih. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan Tuhan. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Nuan. Jariku diangkat. Jariku diangkat. Mulut aku muji. Ati beri terima kasih. Aku muji. Aku muji Nuan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan Tuhan. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan Tuhan. Aku muji Nuan. Aku muji Nuan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Nuan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Nuan. Haleluya Tuhan. Kami berterima kasih Tuhan atas kasih setia Tuhan dalam hidup kami. Kami senantiasa Tuhan ingin memuji dan menyembah Engkau. Karena Engkaulah Tuhan kami yang baik. Bapa yang tidak pernah meninggalkan kami. Haleluya Tuhan, pada pagi hari ini Tuhan kami datang menyembah Engkau. Ini persembahan kami, ini pujian kami Tuhan. Kiranya Engkau bertakhta atas semuanya. Dalam nama Yesus Tuhan kami, kami berdoa. Amin. Oke, kita lagu apa? Nyanyi Glory. Oke, sambil kita ambil tangguk, jalankan tangguk. Nyanyi Glory. Glory bagi sang raja, oh nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari serukan, hey, serukan, hey. So Yesuslah Raja, oh mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Mari rayakan dan nyanyi. Rayakan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Oh mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. bagi Sang Raja oh nyanyi glory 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 bagi Sang Raja. Glory, Glory bagi Sang Raja. mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan dan nyanyi. Amen. Glory ngagai Tuhan. Mulia ngagai Tuhan. Ya ti ngempu serega aram te semap sampai. Tuhan ti bekuasa ba atas semua utai. Tuhan nuan ti ngempu semua utai. Pengidup kami nuan ti nyaga, nuan ti nempa, nuan ti meri semua utai. Nadai nuan kami nadai reti Tuhan. Bisi nuan kami bisi pengidup. Tuhan sehari tu kami nemu Tuhan nuan ti bekuasa ba setiap iko kami. Nuan ti meri utai ti peguna kami setiap hari. Diatu Tuhan kami nyerah ke pemeri isi ati kami. Tegal kami beterima kasih ngagai nuan. Pemeri tu Tuhan isi ati kami ti nyembah beterima kasih ngagai nuan. Laban nuan ti Tuhan atas semua Tuhan. Berkat ke jari ti meri Tuhan ke sehari tu. Awak ke setiap iko sida ia tetap dijaga dilindung nuan. Berkat nuan berkuasa dalam penghidup sida. Tuhan aku bersampi ke pemeri tu. Ngena pemeri Tuhan ngambil kebejalai ke pengawak nuan nengah gereja KSBC. Awak kena merekat lalu ngambil ke gereja tu jadi berkat ngagai orang bukan. Tuhan glory ngagai Tuhan. Amen. Jaku glory nemu kita jaku glory. Kurang tadi morning glory, bisa bungai morning glory. Nemu kita jaku glory nya. Glory agai Allah Taala pemadu tinggi. Lebuh maya bala serega nyembah Jesus ba pemandang dia jaku glory nya tadi diangkat ka. Jaku holy nya diangkat ka. Sunday school ya. Ah, sekolah minggu ko eh bala cikgu. Ni bala anak kita eh. Okey, Sunday school bala anak datang ke mua kita sampai ke sini. Okey, kita sampai ke sini. Udah buka tadi je. Sesuai aja ujang. Hanya ya, hanya lagi miatnya aja kanggau bala nya siko ke. Ah. Hanya nanya kak magang bala nak. Dia jadi pengawas itu nah. Jadi pengawas ya. Pengawas. Ah, nya ya. Ah, keram sampai kita. Okey, aram sampai kita kasih dah. Tuhan Jesus aku sampai nyerahkan nak tu ngagai jari nuan Tuhan. Awak anak kami tu terus diberi nuan penemu, beri nuan pengelantang, pengaga tidak teri nuan. Awak ke maya tu Tuhan, sida ia oleh nemu nuan, belajar dari jakuk nuan Tuhan. Awak Roh Kudus nuan negu sida ya. Munyi kuna mada semua anak oleh datai ngagai nuan. Tuhan nuan nerima semua bala anak min. Laban sida mega bempu ke pintas perintah serega nuan. Dalam nama Jesus aku sampai. Amen. Amen. Puji Tuhan. Ke nampung jaku aku nya tadi. Ba pemandang lebuh maya bala serega bala malaikat meda gaya the throne of God retinya takhta raja didempu oleh Tuhan Jesus. Ya bala malaikat lalu nyembah ya. Kudus meh, kudus meh. Glory ti pemadu tinggi. Nah. Jadi menjadi ngenang pasal glory itu ianya ya ti ngempu glory mulia. Kuasa. Okey. Jadi pagi tu kita cukup gagah hati laban kita nyembah Tuhan. Laban fokus kita ianya meri glory tau kang mulia ke nama Tuhan. Amen. Minggu siti kemari ingat kitai. Nama pengawa kitai minggu siti? Oi. Jampat amai enda ingat minggu Valentine. Okey, nyadi aku chukup gaga bendar ati nerima present. Bedau aku buka present bini aku tadi. Agi dalam biak enda ingat dalam biak nya baru pagi tu baru aku meda. Chukup gaga laban pengaga pengerindu kitai chukup besai. Baik ke bekeni gaya utai ti bisi kitai ba dunya tu. Ni gaya pangkat kitai ti nadai pengerindu nadai reti kelebih agi ke bejaku ke pasal kitai melaki bini, kitai ke benung bepangan, kitai benung ka betunang, kitai benung ka kawin. Pengerindu is beguna amat. Nya kebuah satu Korin bagi 13 nyema ke nuan nemu benabi, ko iya. Nyema ke nuan nemu jaku nyelai. Nyema ke nuan nya tadi bisi nama nya tadi mai jaku Tuhan chukup bekubar-kubar chukup bepeng uhh nama nya tadi bekuasa. Tang ti nadai pengerindu semua utai nya nadai pulai ke pemanah ngagai pengawa diri empu ngagai pengawa Tuhan kelebih agi. Amen. Pagi tu aku mai kitai meri sakit Ahab singkang pengerindu kitai dalam perintah Tuhan. Kitai tu bejaku dalam kuasa perintah Tuhan. Idup nitihka Roh Kudus. Lebuh maya kitai bejaku nitihka idup Nitihka Roh Kudus Tuhan, laban ku tu rindu meda ari segi leka jaku, laban ari siti leka jaku iya mai pengidup. Baka ni gaya Tuhan Jesus enggau silik iya nya tadi ngena jaku nya tadi, dia iya numbuhka siti dunya tu, ngaga dunya, ngaga serega. Pia mega nempa kitai mensia enggau semua utai ti idup. Ketegal leka jaku ti pansut ari mulut Tuhan. Idup nya menyadi iya nya ngenang kepala kitai ti beseput, kitai ti uhh bisi benyawa. Kitai ulih begerak. Nya kebuah dalam pengidup idup kitai orang Kristian, iya nya kitai ulih bibas, kitai ulih begerak. Tang kitai menyadi begerak tu nya tadi enti kitai nya diiring nitihka jalai Roh Kudus Tuhan ti bisi ba kitai, udah nuan nerima Jesus Kristus, nuan nya nerima Roh Kudus dalam pengidup nuan, kitai enda tunda diiring ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Nitihka Roh Kudus Tuhan nya ukai enggau penemu kitai. Nitihka Roh Kudus Tuhan maya nuan besampi, maya nuan belajar, maya Bup Kudus, maya nuan besembiang, maya nuan mindah kia. Awakka runding ati kitai nitihka Roh Kudus Tuhan. Aram kitai sama meda Galatia bagi lima ayat 16 ngagai 25. Tang aku enda macha iya semua. Aku semina macha dua iti ayat Ti ba pengujung iya, lagi aku ngagai siti-siti ayat ngambi kitai belajarka idup nitihka Roh Kudus, diiring Roh Kudus, beguna amat. Aku begunaka nya. Nuan begunaka nya. Kitai ti arap amat-amat begunaka tu. Ti kitai merening ari segi jaku Tuhan ba Galatia tu 24 ayat 25, Lebuh maya ke belajarka Jaku Tuhan tu, siti utai ti beguna bendar iya nya, Iya ngiring kitai. Iya ngiring kitai. Ukai kitai ti ngiring Roh Kudus. Ingatka, dua leka jaku nya beguna bendar. Aku mai Roh Kudus kitu ke ukai. Roh Kudus datai ba kitai, Roh Kudus ngiring kitai laban Iya Tuhan. Iya siku dari segi Tritunggal, Apai, Anak enggau Roh Kudus endang Tuhan 100%. Kitai menyadi iya nya kitai nitihka Iya laban Iya ti Tuhan kitai. Ukai kitai ukai Iya ti nitihka kitai. Kitai nya diiring kitai kitai nitihka Roh Kudus Tuhan laban Iya Tuhan dalam pengidup kitai. Aram ke mai kitai besampi nama tu macha jaku Tuhan tu. Galatia 5 ayat 24 ngagai 25, lalu orang ke enggi Kristus, Jesus Kristus, udah ngeregang tubuh sama enggau penenguk enggau pengingin iya. Enti kitai idup nitihka Roh Allah Taala, Awakka roh nya meh ngiring kitai. Dinga kayu ayat 25 nya. Enti kitai idup nitihka roh Allah Taala, awakka roh nya meh ngiring kitai. Dini endur roh Tuhan nya diau. Iya nadai peda kitai baka iya ngeni ngiring kitai. Sema ke iya nya tadi bisi dipeda kitai secara fizikal enti semua enda dapat ne. Enti sema nuan enda ulih bejalai enggau stabil tauka enda ulih bejalai secara biasa, orang bukai ngiring nuan ngambika nuan nya ulih bejalai ngagai siti endur ti ka digagai nuan. Nyadi ngagai pengarap kitai orang Kristian, nya beguna ke Roh Kudus nya tadi ti bisi diau dalam pengidup kitai. Nyadi awak ke kitai diiring dalam semua jaku ngiring menyadi kitai bejalai dalam pengawa besampi iya ngiring maya kitai nya macha jaku Tuhan. Kadang kitai enda nemu aku nadai nemu semua utai dalam tu Bup Kudus tu. Tang aku minta Roh Kudus ngiring aku ngambi ke aku nya tadi ulih nemu utai ke diselalai ke Tuhan dalam Bup Kudus. Bup Kudus ukai semina dipelajarka kitai naka baka kitai ke belajar ba dunya tu tauka siti subjek udah abis nya kitai ngelengka ngagai siti pechata. Enda baka nya. Jaku Tuhan idup dalam pengidup kitai ba setiap hari. Baka kitai ke makai asi. Jaku Tuhan baka kitai ke makai utai ke dempa. Kitai enda ngelengka ka asi. Enti deh ngelengka ka asi nya sehari dia nuan ka lapar lepi enda ulih begerak mega enda ulih bekereja. Nyadi Bup Kudus nya tadi iya nya beguna bendar kitai nya diiring diintu oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Nya ku jaku Tuhan ba Galatia bagi 25 tu. Laban nama kebuah kitai beguna ke Tuhan ngiring kitai? Munyi ko jaku Tuhan, kitai nya tadi pengingin tubuh kitai tu selalu ka nguasa kitai. Pengingin runding tauka peneka ati kitai selalu ka ngelui ari utai ti udah diadangka Tuhan diasuh iya nitihka iya. Munyi ko jaku udah kitai enggi Kristus, nama reti jaku udah ngeregang tubuh sama enggau penenguk enggau pengingin iya. Reti nya tadi, tubuh kitai udah diserahka ngagai Jesus. Jaku ngeregang nya kitai ngematika pengidup kitai ti lama, kitai muai pengidup kitai ti lama. Pengarap nuan suba ti nadai muji Tuhan, nadai nyembah Tuhan, kitai ngelengkaka iya. Ulah pendiau kitai mega kitai ngelengka ke iya, diatu kitai nya diiring ulih kuasa Roh Kudus ngambika kitai terus datai ngagai adan ti dituju kitai. Enti Roh Kudus enda ngiring kitai enda nyaup kitai menyadi, dia meh kitai tau alah dalam pengarap kitai. Aku tau tumbang, nuan tau tumbang dalam pengidup pengarap nuan, tau alah nadai mega nuan nemu besampi nyembah Tuhan, laban kitai nadai diiring Roh Kudus Tuhan. Tu ukai baka kitai ti ngereja pengawa ba dunya tu, baka orang ke belagu. Ti nuan nemu kod, nuan ulih nitihka leka lagu sapa-sapa orang ke menyanyi nya, laban nuan automatik nuan nemu kod nya, gita tauka nya. Pia mega lebuh maya kitai diiring Roh Kudus Tuhan, kitai nya tadi automatik menyadi bisi pengering ti datai ari Tuhan. Lalu nemu kini ke petunga fokus kitai. Simbol Roh Kudus kitai meda dalam Bup Kudus. Aku tu bejaku dalam Bup Kudus au. Simbol ke bisi ti disebut dalam Bup Kudus. Aku enggai nyebut nya luar ari Bup Kudus. Kitai merening nama simbol ti bisi dalam Bup Kudus nunjukka Roh Kudus tu. Dalam Bup Kudus peratika kitai. Kelimpah ari nya aku enda nemu. Bisi orang sekali kelia aku enda nemu ni maya iya. Regang nya ba atas pun enjur dini menua nya suba. Nyau bala tu ari seluruh Sarawak engka nya semua ti enda semua Malaysia datai ngagai siti tempat nama pengawa meri duit sen nikau kia. Aku enda nemu enda ingat agi dini menua nya. Menua dik cikgu. Oh nya cikgu nya menua Semunjan nya. Enti nadai bup kudus Nunjukka nya regang ukai ba penjur, regang ba ati setiap iku kitai. Nemu kitai. Baik ke baka ni kitai nya tadi ngaga siti simbol ba dunya tu ngambi ke orang nyembah iya nadai reti. Enti nadai regang nya dalam pengidup kitai. Reti reti nya Jesus ti pun kitai. Aku mai kitai dalam ngenang ke pasal tu au. Gaya pendiau tauka pengawa Roh Kudus. Kesatu burung achang. Chek ngaku bisi dalam Bup Kudus. Nah. Ba Mark bagi satu ayat sepuluh, tanda Roh Kudus ti utai lalu Roh Kudus nya nunjukka penelap. Nama kebuah Roh Kudus nya tadi dikumbai baka burung achang? Ji kitai meda burung achang nah. Nama simbol iya ti ba Sri Aman kin? Burung achang iya. Ba diatu pasar Semanggang. Nama kebuah simbol Semanggang Sri Aman nya burung achang ku kita sejarah iya? Peace, aman. Aman ketegal nama? Sejarah iya orang komunis suba sida bong kichuk. Ha, bong kichuk nya tadi bekeliaran ba utan Sri Aman nya tadi. Maya Rahman Yaakob nyadi ketua menteri, dia sida iya surrender. Okey nyerahka diri lalu ba siti rumah perintah kumbai rumah khas da dia diatu nya dikumbai museum da rumah damai rumah aman dia dia Sri Aman dia sida sain siti sempekat enda agi memberontak. Lalu semua menua Semanggang nya tadi tukar ngagai Seri Aman. Diatu pulai baru iya laban orang Semanggang enggai nyebut nya Seri Aman laban asal iya Simanggang. Nemu kita. Okey nya sejarah. Tuchi, enda salah, sabar, pemayak. Aku rindu meda burung achang tu. Neh. Nyadi kebab-kebab iya iya nadai ngachau orang bukai. Iya Ti kediri, nyadi nya dikumbai kitai Roh Kudus nya bisi penelap, bisi pengerindu, neh, bisi damai, bisi pemaik. Angin, dini kitai meda nya ba John bagi tiga ayat lapan. Roh Kudus baka angin ti bepuput ke baka ribut, neh. Nya nunjukka Roh Kudus nya dini-dini endur iya ulih diau bisi. Baka kitai dini enu angin nadai dipeda ne. Tai iya bisi bepuput enggau kitai ditu. Roh Kudus menyadi iya enda dipeda. Tang iya bisi dalam pengidup kitai, nguasa pengidup kitai, nunjukka kitai nya baka ni jalai kitai nyembah Tuhan ti bendar, baka ni jalai kitai macha jaku Tuhan. Lalu iya amat bekuasa. Peda kitai chukup bekuasa angin. Enti nadai angin semua kitai kenya belama ka nyiup diri empu. Laban beguna ka angin, angin tu bekuasa. Sema ka dalam kerita nadai aircon, nya nyepu nuan. Enti nuan nadai angin dalam tu, nadai seput, nadai oksigen, sui ke orang Cina mati kitai. Angin tu bekuasa. Ya dini dini endur ti pemadu bekuasa. Nyadi ingat peda kita ba John kita aku nadai sempat adu ketu kita ngechik yau. Ba Kereja Rasul bagi dua ayat dua mega John bagi tiga ayat lapan. Nyadi nunjukka Roh Kudus iya nya siti simbol angin. Keterubah tadi baka burung achang. Kedua iya nya angin. Ti nuan ngasaika tiup angin oh baka nya meh Roh Kudus mai aku angkat betiup niup aku. Bekuasa angin tu. Kuasa angin tu. Peda kitai enti biau typhoon ku orang kuasa angin. Abis terebai magang-magang pemadu bekuasa. Okey nya kuasa baka Roh Kudus menyadi. Kesatu nama agi simbol iya gelumbang. Jadi kitai meda baka John bagi lima, ya baka gelumbang ko iya dipuput ke ribut kin kia. Gelumbang nya tadi nunjukka baka Roh Kudus nya tuchi mansutka nengah nuan meri ai ti idup. Nah, gelumbang. Gelumbang ti badas nya tadi rindu nuan beguyang kin kia ti kitai ba tasik nya tadi. Tiap besai nya chukup takut kitai. Menyadi gelumbang nya ngenangka pasal Roh Kudus ti nuchi kitai. Nyadi api siti fokus nya tadi kitai meda ba Matthew tiga ayat 11 nga iya nya kuasa. Nama kebuah api tu peda kitai ba menua California, Los Angeles. Baik ke bekeni reta tengkira bejuta-juta nuan ngaga security. Pagar dia dih angus mah bejuta-juta rega rumah nya. Kuasa api iya nya selalu bisi ditu lalu pengawa ti nuchi kitai. Kumbai kitai hadirat Tuhan meri ngerak ka ati kitai. Tu ke meri kitai latar belakang mimit dikumbai kitai Roh Kudus awak kita nemu di bisi kena Roh Kudus dalam pengidup kitai. Kati ke aku arap ke Roh Kudus? Kati ke iya nya Allah Taala? Ya, iya endang Allah Taala, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Jadi nya menyadi siti Allah Taala tu siku sida iya. Jadi dia sida nya tadi Tuhan, Apai, Anak enggau Roh Kudus bekereja dalam siti tuju nyelamatka pengidup kitai mensia. Okey. Dia kitai nya tadi bejalai dalam Roh Kudus Tuhan ba Epesus bagi empat ayat tujuh. Bejalai nitihka Roh Kudus mai ubah ditu. Menyadi ditu kitai meda ba Epesus bagi tujuh nya tadi ngagai empat ayat tujuh bagi empat ayat tujuh kitai meda ditu ku macha ka kitai. Epesus bagi empat ayat tujuh. Ku iya ditu madah, Genap iku kita bela udah diberi pemeri ari pengasih Tuhan nunda ke takar iya. Menyadi kitai enda tu enda nitihka kuasa Roh Kudus Tuhan tu, kitai bejalai nitihka peneka Tuhan. Ba Esekiel bagi 36, 26 ngagai 27 kita meda mega, Roh Kudus mai kitai ngasika pesan Tuhan. Tu tuju enti kitai bejalai dalam Roh Kudus Tuhan, iya nyemai ubah dalam pengidup kitai. Semua kitai tu diubah oleh Roh Kudus Tuhan. Iya ti begerak negu kitai. Kekadang kitai nya lebuh maya macha jaku Tuhan, lebuh maya kitai belagu, tak enda berasai mati kitai tak lilih. Enda berasai meh mata kitai tetemu keluar ai mata. Ngenang ke pasal kaul kitai ti rapat penyinu ati diri empu lebuh meh kitai datai ngagai hadirat Tuhan. Menyadi dia ulih ngubah nuan secara peribadi. Iya ulih ngubah nuan. Roh Kudus nyaup kitai convict ati kitai tauka ngasuh ati kitai ngesal laban iya Allah Taala. Ngemai kitai semak ngagai Tuhan lebuh meh kitai bejalai dalam Roh Kudus Tuhan. Ba Esekiel nya tadi menyadi, lebuh meh kitai nya tadi bejalai dalam Roh Kudus Tuhan, dia kitai nya nemu oh salah tu enda tau dikereja aku. Roh Kudus automatik iya bejaku betelai dalam ati nuan anang ngereja nya sanu salah nya. Nuan ke pesan Tuhan. Ngambika semua utai ti leka jaku nya tadi madah iya ngiring ngembing kitai dalam semua pengidup kitai. Lebuh maya kitai bejalai dalam Roh Kudus Tuhan, nama utai patut secara praktikal perening ngagai tuju Roh Kudus. Galatia bagi lima ayat lima, dia kitai meda ulih laban ulih Roh Kudus enggau ulih pengarap kitai kagit ati nganti pengelurus ti disadang kitai. Nyadi, juluk ati Roh Kudus ngiring ngembing kitai ngambika kitai nitihka jalai ti lurus. Munyi ku John tadi ba madah nya tadi, penatai Roh Kudus iya nya nyadika penyaup kitai. Ngasuh kitai ngesal ati, meri kitai nya tadi jalai ti lurus, nunjukka jalai ti lurus, lalu meri kitai jalai ti mai pemendar dalam pengidup kitai. Meri tu juluk perening kitai. Setiap kali kitai bejalai dalam Roh Kudus Tuhan, kitai nya chukup gaga ati laban bisi penyaup siku iya nya Roh Kudus ngambika kitai ulih ngembuan pengelurus dalam pengidup kitai. Lebuh maya kitai bejalai dalam Roh Kudus, ingat kita pegai semaya kitai nya diiring oleh Roh Kudus Tuhan. Semaya tu rumus ti chukup beguna bendar dalam pengidup kita. Pegai sempekat semaya Tuhan. Ba ayat 16, ayat 16 ngagai 15 Galatia tadi, bejalai enggau Roh Kudus, Nuan dipegai ari ti direbah. Lebuh meh kitai bejalai dah, dia Roh Kudus ulih ngiring nuan, megai nuan, ulih ngembing nuan. Tang ku iya madah ba ayat 16, Tang aku madah ngagai kita, idup nitihka iring Roh Kudus, lalu anang nurutka pengingin tubuh. Laban utai ti dikinginka tubuh bemunsuh ngelaban utai ti dikinginka Roh Kudus, lalu utai ti dikinginka Roh Kudus bemunsuh ngelaban utai ti dikinginka tubuh. Laban utai dua bengkah nya endang bemunsuh ngelaban pangan diri lalu nagang kita ngereja utai ti dikedekaka kita. Ba ayat 18, Tang enti kita, ku iya, Tang, jaku entang nya pilihan ngagai semua kitai. Jaku entang mega mai kitai ngagai siti tahap tauka ngagai siti bagi. Enti nuan milih jalai tu minta diiring Roh Kudus, kita ukai diperintah adat agi. Tang kitai diiring dikuasa oleh Roh Kudus Tuhan. Ti perintah adat menyadi kelia kitai madahka adat nemu kitai aku bejaku enggau orang Singapore kaban. Nang amat, ba menua Singapore enti nuan muai uras, muai amau, ka mimit tikau nuan dia, peda orang dia nuan nya tadi aman. Setiap pejalai nuan nya tadi ba menua Singapore diperatika orang. Kerita lebuh maya nuan parking mesti ke chun-chun, lurus ba tempat nya. Enda tau bingkuk singit ke nya, singit nya nuan kena saman. Nyadi lebuh maya ba Singapore penuh enggau adat. Nah. Ti nuan makai chewing gum endang dilarang chewing gum nemu chewing gum. Ti nuan ditemu makai chewing gum nuan kena saman mega. Semua utai nya ditinggang oleh adat. Tang aku madah ngagai sida Singapore, laban kitai ninga complain orang Singapore keluar ari Singapore, muai ti uras keluar kin, ngelaban trafik menua tu, over speed, muai uras kini ketunga, makai chewing gum kini kitai enda nemu, mayuh saman sida tertungga ku dinga nya tadi. Nama kebuah laban ati sida enda diubah? Semina ba tu aja. Ba gerija ke nya mega kitai mega ulih nitihka semua peraturan gerija. Tang enti ati kitai enda diubah oleh Tuhan, iya nadai pulai ke pemanah dalam pengidup kitai. Iya enda tunda iubah ari dalam. Sapa ti ulih ngubah nya? Kitai minta iring Roh Kudus Tuhan. Menyadi tu beguna bendar lebuh maya kitai megai semaya Tuhan dalam pengidup kitai. Rom bagi 8 ayat 14 Roh Kudus ngiring kitai laban semua orang ke diiring Roh Allah Taala endang anak Allah Taala ingatka nya. Rom bagi 8 ayat 14 kitai tu anak Tuhan. Nya kebuah kitai bejaku nadai betagang. Kitai bejaku beterus terang ditu laban tu meh jaku Tuhan ti dibai kitai. Ba Galatia bagi 3 ayat 3 Roh Kudus ngelepaska kitai sereta ngasuh kitai bebuah lebat. Nama kebuah kitai beli baka tu pia ku iya madah kita udah belabuh Ngena Roh Allah Taala, kati kita diatu deka ngujungka iya ngena pengering mensia. Tu Paul madah ngagai orang Galatia, enti Roh Kudus bisi diau ba kitai, meri siti opsyen pilihan ti paling iya berega, paling diberekat. Nama kebuah nuan milih jalai chara mensia deh lebuh maya nuan idup? Menyadi chara mensia kepapas Chara pengidup kitai mensia bedengki, Chara pengidup kitai mensia enda ngembuan penyinu, Chara pengidup kitai mensia pengeringat, Chara pengidup kitai mensia lebuh maya orang minta tulung kitai nya nyeliahka diri, peda kitai The Good Samaritan, orang Samaria ti badas, walaupun iya pangkat imam, pangkat pengajar dalam rumah sembiang, iya enggai nulung orang Samaria ti kena rumpak nya. Laban ati iya enda diubah. Baka nya mega nuan enggau aku ulih baka nya menyadi. Laban kitai enda diubah oleh kuasa Roh Tuhan. Nya ba Galatia bagi 3 Paul madah ngagai orang Galatia nya. Kedua, kesatu tadi iya nya kitai nya tadi enda tunda diiring oleh Roh Kudus Tuhan. Kedua lebuh meh diiring Roh Kudus Tuhan tu ngembuan roh buah Roh Kudus. Nama reti ngembuan Roh Kudus menyadi buah Roh Kudus? Ko iya ba ayat 22 enggau 23 temu kitai enda bisi lagu nya buah Roh Kudus. Sembilan buah Roh Kudus. Nama kebuah enda 10 dah. Ku enda menemu Bup Kudus madah semilan ne. Enda ulih ditambah ke agi. Dah lengkap. Hmm. Nyadi dia tadi tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penelap ati, penelap ulih nagang diri nadai adat ngelaban utai nya. Ba aku chukup iya luar biasa dah. Ti kita aku enda madah ke kitai tu ulih nitih ke nya 100%. Laban kitai tu bisi pengelemi. Laban kitai agi ngindik luchak aku nemu. Aku agi tepuruk enggau tanah luchak nama. Bisi kekadang ati enda liat meda iya tu. Kekadang nya tadi eh kapa sinu ke iya. Bisi ngembuan ati sapa ngembuan nadai madah ke aku ka belajar. Aku bisi. Laban aku agi mensia. Agi aku agi mensia, nuan mega agi mensia. Nemu enti kitai ulih meri tu 100% aku ka belajar. Tang kitai, kitai tu ukai sempurna, tang kitai belajar. Nya kebuah kitai minta iring Roh Kudus belama setiap hari. Ngambika kitai enda tepuruk, enda diuji, enda ulih panjuk pasal pengingin tubuh mensia. Ini tu guys. Ukai utai ti gaga ti ditempa ke nuan empu, ku iya madah. Ayat 17, uji kitai meda tadi nya buah Roh Kudus, aku mai kitai mega bekeni gaya pengingin tubuh kitai enggau Roh Kudus Tuhan. Ba ayat 17 laban utai ti dikinginka tubuh ba munsuh ngelaban utai ti dikinginka Roh Kudus, lalu utai ti dikinginka Roh Kudus ba munsuh ngelaban utai ti dikinginka tubuh, laban utai dua bengkah nya endang bemunsuh ngelaban pangan diri, lalu nagang kitai ngereja utai ti kedeka kita. Nyadi kadang endang amat tu praktikal, okay? Tu praktikal. Nyadi siti nya tadi aku deka Nerangka secara ngelansa buah Roh Kudus enggau pemeri Roh Kudus. Nama bida pemeri enggau buah Roh Kudus? Kadang orang nya tadi bekalut ke penemu pemeri penelap kati nya buah Roh Kudus tauka nya pemeri Roh Kudus. Pengeliat ati. Buah ati enda. Kitai nunjukka ari segi buah tu ati ke nelap karakter ulah pendiau kitai. Pengingin tubuh kitai iya nya ulah kitai. Pemeri nya tadi aku nemu meri eh nama meri nama nya tadi pemeri benabi. Pemeri aku nya tadi pastor. Pemeri aku nemu belagu satu pemeri aku nemu Service nama sabi mela orang belagu nya pemeri nama kebuah bida nya is the grace of God pemeri tu nya tadi pengasih ti datai ari Tuhan pemeri nemu kitai jaku pemeri nya tadi dikena nuan mela iya ti nuan nya nemu belagu kena meh belagu aku tu enda nemu belagu laban nyawa aku nadai tiun. Bisi orang ke nemu belagu nyawa baka ni dia chukup luar biasa. Baka main jita. Mayuh kitai enda nemu jatau laban ukai pemeri nuan. Tang pemeri nuan nemu nabi orang, nyambut orang. Pemeri nuan nya tadi rindu mela orang enggau ati ti gaga. Pemeri nuan nya tadi nemu mega kaunseling orang, bejaku benabi. Pemeri nuan nya tadi nemu jaku nyelai. Pemeri nuan nya tadi nemu nama nya tadi ngajar orang, teaching. Neh. So, awak ke kitai nya bida ke dua pagi nya tang dipegulai ke kitai ngambi ke iya nyadi siti pengawa kitai ti diiring oleh Roh Kudus tu ngelengkapka pengidup kitai. Buah Roh Kudus siti pengawa ti dipegulai ke semua neh. Ba ayat 22, Tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat, penyiru, pemadas, penelap ati. Berapa iti semua nya tadi ti nitihka aku mansik dalam mandingka Bup Kudus, fruit. Berarti kita jaku English deh. Fruit of the Holy Spirit. Nadai fruit nya S. Nadai S ah. Singular ya. Ti kita belajar ke English cikgu English bisi mayuh ditu dah. Singular fruit perati kita siti aja. Is a character. Karakter kitai, ulah kitai. Okay. Jadi nya meh ulah nya tadi iya nya liat ati, ulah nuan nya tadi nama nya sinu ke orang, ka nulung orang, rindu, gaga. Karakter ulah pengidup kitai. Jadi Okey, buah Roh Kudus dikembuan semua kitai. Semua kitai bisi buah Roh Kudus mega. Semua bisi mega. Nadai buah Roh Kudus. Ah, pandai meh dek bejaku nah sana. Nya buah Roh Kudus. Bisi penemu. Nuan bisi ti madah nadai bisi buah Roh Kudus. Bisi bisi meri buah rian ngagai sanu dia kemari. Ah, bisi aku meri adabai kemari. Ah, nya nunjuk ka pengerindu nuan ke iya. Bisi buah Roh Kudus nuan. Ni bah beli sanu buah dabai tu ke iya. Ah, bisi bisi pengerindu iya. Nyadi, semua kitai bisi buah Roh Kudus. Tang aku madah ngagai kitai mega kualiti ke guna buah nya. Okey. Walaupun semua kitai bisi buah Roh Kudus, kualiti iya. Munyi ku orang sehari tu manjung haleluya, keluar ari tu manjung halelulupa ku iya. Nyadi nya enda setipak enggau kualiti ti pansut ari Roh Kudus Tuhan. Nyadi aku bejaku ke kualiti nya tadi, aku enda bejaku ke pasal sempurna. Kualiti nama utai ke ti aku nunjuk ke aku udah berubah. Aku rindu ke orang nya. Ya, aku rindu ke orang nya laban aku sayau ke iya. Ka nulung iya, meri iya duit, ka meri iya makai, mai iya makai aiskrim tauka nama. Enggau ati ti ikhlas. Nadai minta dibayar, nadai minta di uhh nama nya tadi dibalas budi. Menyadi tu siti kualiti ti beguna bendar ngagai kitai ukai ti ngelakar diri empu. Tang kualiti ti nunjukka Tuhan ti bisi bekereja dalam pengidup kitai. Ayat 16, Tang aku madah ngagai kita, ku iya, idup nitihka iring Roh Kudus, lalu anang nurutka pengingin tubuh iya, laban pengingin tubuh tu enda ulih dititih kitai. Tu ka ngambika banding pengingin tubuh kitai, oh manah meh baju nya meli ga ambi ga selambar. Ngagai ngagai kedai siti apu mayuh meh kasut nya manah amai. Beli ke pengujung ujung bulan nya tadi lalu rangkai. Ngai nyadi ke nya laban nuan enda nemu nagang tubuh diri pengingin diri empu. Ke nyadi uhh pengidup ti bebuah lebat iya nya enti kitai idup nitih ke roh Allah Taala awak ke roh nya meh ngiring kitai. Amen. Amen. Sema ke nuan orang Kristian, nitih ke iring Roh Allah Taala awak iya mengiring kitai. Besampi kitai, nyemunya ke madah selalu mindah ari rumah, anang nya tadi lalu terus bum terus mecut nengah kerita motosikal. Diau jenuh besampi Tuhan minta iring nuan meh sehari tu. Laban aku enda nemu nama enda pejalai aku kin kia lagi. Awak ke Tuhan ngiring kitai. Anang berumban. Relax, besampi, tenang dulu. Awak ke Tuhan ngiring kitai. Aku enggau siku mekanik nya rapat enggau aku ti selalu ngadu ke kerita aku. Ninga orang mesiden selalu ketu iya. Sida enda doa pastor nya kebuah kena isiden ku iya. Oi, aku ngena. Enda semua aku ati ku dalam nyian ga. Tang secara general, ba aku nya Leka jaku ti disebut iya nya, iya nya ditangkap aku selalu ka besampi. Ukai ketegal enda besampi, kitai besampi enda kena uhh nama-nama. Kitai mayuh penguji, mayuh te cabaran. Ku madah ngagai iya, endang amat bisi bala besampi tang tu siti cabaran dalam pengidup kitai. Tang manah kitai nyiapka diri empu, nyediaka diri empu besampi. Enti aku selalu ngajar rumah panjai, sebedau kita nurun ke kebun besampi kita. Awakka Tuhan bejaku Tuhan madah keluar ari keluar ari rumah. Datai baru ari rumah, Tuhan ngiring nuan enggau selamat. Jaku Tuhan bisi madah ke baka nya. Kang diiring oleh Roh Kudus Tuhan. Pemeri Roh Kudus ti udah diberi aku udah padahka aku ngagai kitai iya nya ngenangka pasal ngambika nguasa kitai, ngena kitai, dikena kitai mela iya. Ti nuan nya nemu mela orang, teruska pengawa. Ti nuan nemu benabi, teruska. Ti nuan nya tadi nemu jaku nyelai, teruska secara peribadi. Ngaban ukai menunjuk-nunjuk tang ngambika kitai nya terus kaul kitai enggau Tuhan mai pemanah dalam pengidup kitai. Ku iya madah ba Korin bagi 12, satu Korin bagi 12 satu, Nyadi pasal pemeri ti diberi Roh Kudus menyadi, aku enggai ke kita enda nemu. Nyadi pemeri nya patut ditemu semua kitai, ukai ti dikelalaika kitai. Orang nya tegenap iku orang ti arap bisi siti, mesti bisi siti pemeri nya tadi ti dipenggi iya tauka diempu iya. Tetap. Nya kebuah aku terima kasih ngagai Tuhan. Gereja kitai menyadi ka dalam pemansang kitai. Bulan tiga 18 aku ka nerang ke nya lagi mega 15 bulan tiga kitai ka ngentak ka gereja nama ground breaking pecah tanah. Jadi gereja tu beguna ka pemeri ti bisi ba kitai. Ukai naka nya tadi mecah tanah tang ngambi ka pengawa Tuhan terus ngerembai iya enda bepanggai ba siku orang aja. Aku nemu ngajar, aku beterima kasih ngagai bala team kitai Puji enggau semua. Terima kasih ngagai IT mega team. Bala musician, bala penari, bala ti ngiring dalam lagu, bala ti nusun kerusi, semua tu menyadi orang dalam belakang tabir mega ngereja ka kitai. Iya enda dipeda. Kitai temu duduk datai hari minggu nah. Nyamai amat bisi orang ba belakang tabir ti enggai dipeda, enggai ditemu, enggai dikelala. Laban sida semina ka mela Tuhan enggau ati ti gaga. Amen. Ditemu Tuhan. Nya utai ti beguna bendar. Lebuh maya aku agi mit, lebuh maya agi sekula suba, ari Lutong ngagai Piasau sejam ngena basikal tiap-tiap hari enam. Nama kebuah? Nusun kerusi, kelia orang nadai ngena LCD kelia, ngena handbook, besai tebal handbook nya. Ti bisi chari Ko pastor tu gam tu tap ko iya gam lagi ko iya. Mit mutai nya udah nya nuchi tandas. Nyadi menyadi nya utai ti beguna bendar kitai kualiti kitai ti mela Allah Taala nya dia Tuhan ngangkat ke kitai ari baruh ngagai ti ke besai ngemegai utai ke besai ngemegai utai ke besai agi. Laban iya nemu kualiti pemeri buah tu Roh Kudus Tuhan diau dalam pengidup kitai. Bisi 20 iti bansa pemeri Roh Kudus dalam pengidup kitai. Aku enda macha semua enti kitai meda satu Peter bagi empat ayat 16 rintai ka kitai mega. Ba Rome bagi 12, satu Korin bagi tujuh 12 ngagai 14, Epesus bagi empat mega. Nyadi aku enda ngerintaika semua nya, aku semina ngambi 20 iti bansa pemeri roh nya ti patut dikembuan kitai. Sekeda kitai bisi siti, bisi dua, bisi tiga, bisi empat mega bepanggai ba pemeri ti bisi ba kitai. Tang kena iya ti paling iya uhh nama nya kekuatan nya, nama kekuatan dalam pengidup kitai. Ba satu Peter bagi empat ayat sebelah laban kita udah diasuh Allah Taala ngibun pemeri ti diberi Iya. Kena meh pemeri nya nulung pangan diri. Ku rindu ninga jaku Tuhan ba Peter tu. Laban kita udah diasuh Allah Taala ngibun pemeri. Ngibun pemeri nya tadi kena mih iya enggau badas ngambika nya ulih nulung pangan diri. Ulih nulung gerija angkat. Kitai begunaka gerija tu, gerija ke pemeri ti bisi pemeri macham-macham pemeri. Ti kita enda terang aku ulih madah enggau kitai. Nyadi bisi mega pemeri kitai bisi chara kitai nemu diri empu pemeri ngena test kumbai kitai. Spiritual testing enggau spiritual gift nya tadi bisi instrumen dikena ngetes aaa dini endur pemeri nuan. Ti kita ka maga aku ulih meri ngagai kitai. Nyadi laban nya beguna menda kadang kitai enda nemu diri empu ne. Udah nya minta pangan diri confirm nuan. Tauka laki tauka bini. Bini ku rindu meh nyumai. Pemeri melai nya. Bini ku pandai meh belagu ke. Belagu iya nya. So nuan nemu pemeri pangan diri. Ya, ulih ngelala pangan diri. Rome bagi 12 kitai bisi pemeri ti enda sebaka ingatka. Tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai. Enti kita nya anang mandingka pemeri diri empu. Aku ka baka pastor Daniel, enda ulih ah. Au, aku ka aku mega enggai madahka aku ka baka sanu tu enggai. Laban aku bisi special pemeri aku empu. Kena pemeri nya. Kitai enda manding, enda bepekit. Anang mega bala nabi meda aku kuat agi ari pastor ti bilang agi. Bala sida pemeri bala sida rasul. Laban pangkat besai agi ti nitihka perening mensia. Laban bala nabi nemu meda utai ti deka datai. Menyadi, kitai nya aku nadai masa nerang kitai siti-siti pemeri tu. Bisi maya ti kitai ngatur nya. Menyadi, laban tu beguna bendar. Tuju iya kena pemeri nya dikena mela Tuhan. Tang anang bepekit, anang kitai nya benchi ke pemeri pangan diri ti bisi tu. Sama ngangkatka pengawa Tuhan. Laban nya ke luar biasa, gerija angkat lebuh maya kitai dalam siti kesatuan. Siti ilustrasi ti beguna bendar ti dikena ba Paul ngagai orang Korin ari segi batang tubuh kitai tu. Mata tu fungsi iya berlain iya. Ti mata madah aku enda beguna ke nuan pending. Ulih ulih mata nya tadi ninga orang ari sepiak tu orang ngangau din. Oh sanu ku iya. Nadai iya ninga, nadai iya malik kin ke. Laban iya nadai pending ninga. Ti jari madah kaki aku enda beguna ke nuan ulih jari nya bejalai kin ke. Ulih iya ulih ulih meruang tang pedis. Menyadi semua kitai beguna ke pangan diri. Aku beguna ke kitai, kita beguna ke aku, semua kitai tu sama beguna ke orang bukai. KSPC beguna ke gerija bukai, Gerija bukai beguna ke KSBC. Nyadi semua kitai bisi pemeri. Kitai mega enda manding oh gerija nyin amat amat luar biasa nah nyembah Tuhan. Oh nya pemeri sida iya. Anang mega kitai bepekit lalu nitihka chara sida iya. Engka Tuhan nya bisi nitihka pemeri Tuhan nengah gerija tu. Nyadi nyau ti ti beguna bendar. Oh sanu lapa enda kitai sebaka enggau gerija nyin baka tu ngadu ke tu. Kitai bisi luar biasa ti diberi Tuhan pemeri Iya nitihka ti diberi Iya ba gerija tu. Aku mega enda ngasuh kitai mai pemeri kitai tu ngagai orang bukai. Kitai ulih meransang orang, ngangkatka orang ngena pemeri kitai tu. Nya kebuah kitai bisi setiap taun, taun tu kitai ke ngatur mission keluar kian setiap Bible group kitai tauka life group kitai. Mai pemeri tu meransang nyungkakka orang. dalam pengidup. Ketiga ke pengujung tu, Roh Kudus meri kuasa tendur kitai besaksi. Okey, nginjil. Matthew bagi 28 ayat 19 enggau 30, Nya alai bejalai kita ngagai semua bangsa, lalu gaga sida nyadi murid murid aku, baptisa baptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita, lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Tu nunjukka menyadi Roh Kudus je bekuasa lebuh meh kitai nginjil. Iya dikumbai kitai mai Roh Kudus, Apai, Anak enggau Roh Kudus dalam pengawa ti nginjil tu, laban Iya endang Allah Taala. Pengawa ti besasi tu mega beguna bendar. Ba Luke bagi 24 ayat 47 ngagai 49, lebuh maya sida iya nyata dianjung bala murid dianjung 12 iku sida dianjung kin uh, uh, ngachir pendiau dua-dua iku sida. Lalu Tuhan madah ngagai sida iya nya tadi kita enda nganti ba menua tu. Nganti penatai Roh Kudus ba menua Jerusalem, ba Galili. Anang kita nya angkat ari endur tu nganti penatai Roh Kudus Tuhan. Menyadi tu utai ti beguna bendar lebuh maya kitai besaksi ka nginjil manah kitai nya minta Roh Kudus Tuhan. Bala kami penginjil, bala pastor, bala tim penginjil, kekadang kami nya tadi setiap kali nginjil endang besampi begulai. Ti rumah panjai nya baru tauka lama sebedau niki dia bala kami sebuat besampi dulu ngambika Tuhan nya ngiring. Ngambika jaku Tuhan nya tadi nyemetak didinga orang jaku awakka Roh Kudus Tuhan dulu ngerembangka jalai muka ati orang ti ka ningaka jaku iya. Mai kitai dalam pengawa nginjil. Pengawa nginjil tu ukai baka kitai ti temu bebeli ke utai bejual ke utai enda. Pengawa nginjil tu inya tadi iya nya minta roh Tuhan bekuasa laban iya besangkut paut enggau pengidup mensia. Nginjil tu iya besangkut paut pengidup mensia. Injil iya nya pengidup ti ulih ngubah pengidup mensia mai semak ngagai Allah Taala. Kereja Rasul bagi satu ayat lapan nya kebuah Jesus madah ngagai bala anak murid iya, Awak kita tu menyadika saksi aku di seluruh dunya, ku iya. Ari menua Jerusalem dulu ngagai Samaria, ngagai Judea, ngagai seluruh dunya. Roh Kudus meri kitai kuasa dikena kitai besaksi. Nyadi tu beguna bendar dalam pengawa Roh Kudus ti diiring oleh Roh Kudus Tuhan. Sebedau nuan bejaku enggau kaban belayan nuan, awakka Tuhan ngiring nuan. Meri iya tadi muka jalai, muka ati. Kadang lebuh nuan bejaku nya mai meh nginjil diatu. Ingat, Roh Kudus bekereja dulu ari nuan. Muka ati. Kadang orang tak temu ngetau ke nya. Kadang kitai meda mua iya takut ka bekunsi ne. Baka temangah pendiau iya. Baka tengah respon. Aku selalu baka nya menyadi. Kadang lebuh ne bejaku, tanya mai meh berandau enggau iya lantang. Baka ai cir nama nya tadi temu bejalai rarat ke nya tenang ne. Lalu kitai challenge iya muka ati iya ngagai pengawa Tuhan. Aku bejaku enggau siku suba agi aku ngepunka pengawa ba Seratok dedin. Iya tu manager Sakra neh. Iya masuk hospital aku ngagai hospital aku enda ngelala iya nama udah nya berandau iya kereja ba Sakra. Nyadi aku bekunsi enggau iya mua iya tak lain kada iya tu ka nerima Tuhan. Ku nuan neh. Tang lebuh meh aku berandau berandau ngaga kaul tak nyamai amai ah oh nerima Tuhan udah nya empai lama lalu dibaptisa. Menyadi bahaya ti ngadu ke pengawa ngepun ke pengawa Seratok suba. Menyadi tu utai ti beguna bendar lebuh maya kitai nya nginjil kitai minta Roh Kudus Tuhan nyaup kitai Laban tu pengawa iya. Orang nya diubah ukai ketegal nuan orang diubah arap ke Tuhan ketegal kuasa Roh Kudus Tuhan. Nuan semina ngetau, nuan semina nabur, nuan semina munyi ke nya tadi mai jaku nya ngagai orang nya. Tu pengidup kitai ti bepengarap. Ku mai kitai nya tadi Nyelamka pengidup diri empu tauka beratika pengidup diri empu enggau dua iti tanya tu. Kati nuan sedia nyerahka diri empu ngagai Roh Kudus diatu? Minta iring, minta intu, minta jaga iya. Kedua, deka nuan bejalai sereta diiring ulih Roh Kudus Tuhan? Sema kitai nyekak Aram kitai sama macha bah. Buka kitai ba Epesus bagi tiga ayat 14 ngagai 21. Pengujung jaku aku aram kitai sama bediri. Lalu tu nyadi siti aplikasi kitai. Kitai muka nadai ku tulis dia sorry au. Ti aku muka kelumit lagi. Peda ba handphone kita ti bisi Bup Kudus ayat 14 ngagai 21. Nitihka versi kita ke bisi au. Okey, udah bisi tah, udah sedia magang. Buka handphone, Bible dalam handphone tauka Bup Kudus dipegai kitai. Iya ke ngena jaku laut nyengai laut, kena English English. Epesus bagi tiga. Ayat 14 enggau 21. Satu, dua, tiga. Ketegal tu aku besugang di mua Apai ti meri nama ti bendar ke semua kaban ti di serega enggau di dunya. Aku minta Allah Taala nunda ke pengeraja mulia Iya, meri ke kita kuasa oleh Roh Kudus Iya, awak kati kita kering. Ngambi ke Kristus ngaga palan Iya diau dalam ati kita ulih pengarap. Besampi ngambi ke kita tau bisi urat enggau pemun dalam pengerindu. Awakka kita tau nemu semua ke pengerindu Iya. Taja iya enda ulih temu enggau silih, awakka kita dipenuh ulih semua utai ti nanggi Allah Taala. Muliaka Iya ti tau gaga utai lebih ari ti dipinta, ti diperagamka kitai, nundaka kuasa Iya ti dikereja dalam kitai. Amen. Ba pengujung, mulia ke Allah Taala dalam Eklesia enggau dalam Jesus Kristus, ke semua serak turun menurun datai ke belama iya. Utai ke depun kitai ke sehari tu minta iring awak kana turun menurun serak kitai orang ti arap ke Tuhan. Amen. Nyadi menyadi aram sampai kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai nuan. Kami gaga ati laban kami diiring oleh kuasa Roh Kudus nuan. Kami dibai Tuhan. Lalu kami diempu. Lalu kami diambu oleh kuasa nuan. Tuhan kami di, berdiri di tu ba mua nuan. Kami ngaku diri empu Tuhan. Kadang kami nitih ke pengingin tubuh kami, ngingin peneka ati kami. Tang sehari tu Tuhan awak ke kami diajar. Awak ke kami terus diiring oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Kami nak hidup kediri. Kami nak ngati kediri. Roh Kudus ti bisi diau dalam ati ngorundiang kami. Terima kasih Jesus. Awak ke nuan mai kami ngagai jalai nuan ti lurus. Kami dikeriang oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Awak ke turun menurun kami. Anak kami, ucu kami. Orang ti arap ke nuan. Dengan gereja KSBC itu. Awak ke kami Tuhan mai jalai nuan dalam penghidup kami. Roh Kudus ngiring kami. Terima kasih Jesus dalam nama nuan ku bersampai. Amen. Okay, jadi kita ningsing ulu ke lagu ti ke pengujuang ya. Lagu sembah kita itu. Ngagai milik musician, ni musician. Lagu lagu apa? Hong? Okey, aku dapat. Okey. Tuhan ku datai. Au. Okey, Tuhan ku datai. Tuhanku nukar hatiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu. Kuasa pengrindu nuan. Tanggame aku dalam pengrindu nuan. Bai aku semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaul Terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu nuan. Tangga meh. Tangga meh aku dalam pengrindu nuan. Bai aku Semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaul. Terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu nuan. Terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam Kuasa pengerindu nuan. Tuhan Jesus aku besampi tukar ati kami Tuhan ubah ati kami oleh kuasa pengerindu nuan Roh Kudus ti bisi diau ba kami nyaup kami Tuhan Roh Kudus ti bekuasa Allah Taala ti ngubah ati kami, ngubah perening kami Tuhan enggau ulah pendiau kami. Setiap hari kami minta iring nuan Tuhan. Kami enda kediri, kami enda kediri Tuhan maya kami mindah kin kia. Terima kasih Jesus. Awakka nama nuan dipuji dimuliaka. Pulai ari tempat tu kami terus muji nyembah nuan. Terus Tuhan ngingatka nuan. Terus Allah Taala nemu semaya bepegai ba semaya nuan. Nuan enda ngelengka, nuan enda ninggalka kami. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Puji Tuhan. Kitai duduk bisi jaku gerak dulu. Okay. Kitai terus.